Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, tsis hais poj niam li txiv neej, hnub nyoog txij li 20 xyoo 25 mus txog rau 35 45 xyoos rov qab los. Hnub no kuv yuav rov qab los muab peb txoj hmoo coj los piav rau ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, nej sim saib seb nej leej twg yug los rau xyoo kuv hais ntawd, yuav los kav thaum lub 6 hli txog lub 12 hli, yuav los txais txoj hmoo zoo, txhawb txhim nqa koj lub neej, txoj kev kawm ntaub kawm ntawv, txoj kev ua nom ua tswv, yuav los txhawb koj txoj kev lag kev luam, txhawb koj tej liaj tej teb ib puas kaum tsav. Lub 6 hli mus txog rau lub 12 hli xyoo 2020 no, yog leej twg yug rau peb tug tsiaj no xyoo, nws yuav tau los txais txoj kev zoo los yog txais txoj hmoo zoo. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, sij hawm no caw nej los koom kuv tau, kuv yuav los piav qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Nej sim saib seb nej leej twg yuav los raug rau peb tug tsiaj no. Ua ntej dua ntais kuv yuav coj los piav txog ntawm tus tshis. Koj puas yog yug tshis xyoo? Yog hais tias koj yug tshis xyoo no koj txav zog los ntawm no kuv yuav muab piav qhia rau koj. Koj yug tshis xyoo lub 6 hli no mus txog rau lub 12 hli xyoo 2020 no, tshis xyoo lub caij nyoog thaum lub 6 hli txog rau lub 12 hli, tshis no nws rov los hauv vaj hauv tsev lawm, nws rov los mus nyob ruaj chaw, rov los mus nyob noj nyob haus xwb. Tshis no nws tig rov los mus nyob ua pab ua pawg, rov los mus nyob hauv vaj hauv tsev, nws tsis mus thab plaub thab ntug, tsis mus nrhiav xaiv nrhiav lus rau qab roob qab hav los yog hais tias rau qab teb qaum teb lawm. Mas koj yog yug tshis xyoo no ces koj yuav tsum tig los ntawm no kuv yuav qhia tshis xyoo rau koj. Tshis xyoo ntawd tshis yuav tsum los kav lub 6 hli mus txog rau lub 12 hli, vim tus tshis no nws ho los mus kav thaum lub 6 hli txog lub 12 hli. Tus tshis no nws yuav los nyob, yuav los mus tos kev lag kev luam, yuav los mus tsim vaj kho tsev. Vim koj yog ib tug tub qoob tub loo ces koj yuav los mus tsim vaj kho tsev, vim lub caij ntuj nag nqis tshis no nws mus tsis tau deb lawm ces nws yuav rov los nyob hauv vaj hauv tsev. Yuav muaj coob leej coob tus, muaj phooj muaj ywg yuav tuaj saib tuaj xyuas koj, yuav muaj kev lag kev luam yuav tuaj nrhiav koj. Mas thaum koj yog tus tshis xyoo lawm ces koj yuav tsum nyob hauv vaj hauv tsev tos nyiaj tos txiaj lawm xwb, vim koj txoj kev siv nyiaj siv txiaj mus rau qab roob qab hav, mus rau qhov txhia qhov chaw, mus thoob teb chaws ntawd, mas koj tsis mus, koj tsis muaj txoj kev mus lawm, koj yuav, hnub no koj tau los nyob hauv vaj hauv tsev ces koj tsis siv nyiaj lawm, koj yuav muaj nyiaj coj los khaws cia. Kwv tij neej tsa phooj ywg yuav xa nyiaj xa txiaj tuaj rau koj. Thaum no koj yog ib tug tub kawm, koj mus qhov deb los lawm, sij hawm no koj los nyob hauv vaj hauv tsev koj yuav los mus nrhiav laj nrhiav kam ua. Yog koj yug tshis xyoo 6 hli no mus txog rau lub 12 hli, koj mus nrhiav laj nrhiav kam, tsoom nom tsoom tswv luag yuav txais koj mus ua laj ua kam. Ho yog koj yog tub lag tub luam, lub sij hawm no mus koj yuav tos txais koj tej phooj ywg yuav tuaj xyuas koj. Vim ua cas kuv hais li no? Tus tshis no caij ntuj nag nws mus tsis tau deb, nws rov los mus nyob hauv vaj hauv tsev tos lawm xwb. Ces koj yug tshis xyoo ces koj txoj hmoo ntawd nws tsis mus yos lawm, nws yuav tsum los nyob hauv vaj hauv tsev tos phooj tos ywg tos lag tos luam, luag yuav nqa nyiaj nqa txiaj tuaj rau koj xwb. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, ho yog koj yog ib tug tub liaj tub teb los koj yuav los mus ua liaj ua teb, txog lub caij no mus koj yuav rau siab ntso ua liaj ua teb mus txog rau thaum lub 12 hlis ntuj ces koj yuav suav sau tau qoob tau loo ntau, ces koj yuav tsis txom nyem. Yog leej twg yug tshis xyoo mas ho khaws coj mus saib thiab soj ntsuam raws li qhov kuv piav no lawm tom ntej seb puas muaj tseeb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Kuv yuav los piav me ntsis txog ntawm tshis xyoo rau nej xwb. Txuas ntxiv qhov no mus kuv yuav los piav txog ntawm tus nas xyoo. Xyoo no yog nas xyoo, tiam sis nas yuav los mus kav thaum lub 6 hli mus txog rau thaum lub 12 hlis ntuj. Vim ua li cas tus nas no nws yuav los mus txais txoj hmoo zoo thaum lub 6 hli mus txog rau lub 12 hlis. Vim tus nas no nws sawv nres lub xyoo no, thaum lub hauv xyoo nws kuj txhua tsav txhua yam qav nus 110 tsav. Piv tau tias koj yog ib tug coj, ces txhua yam ntawd koj mus pib lub hauj lwm, hnub no lawv muab rau lub hauj lwm rau koj ces koj yuav mus khiav tej hauj lwm ntawd, koj yuav mus siv nyiaj siv txiaj, koj yuav mus txhua txhia qhov chaw ces kev siv nyiaj siv txiaj, kev poob nyiaj poob txiaj tas li xwb. Koj mus ua pib lub hauj lwm ntawd mus txog rau lub hli ntawd koj mam li mus pib lub hauj lwm ntawd tiav. Txog rau lub hli ntawd nce mus txog rau 12 lub hli lub qab xyoo no koj yuav tsum tau los mus nyob saum, koj yog tus tub laj tub kam koj yuav tau rov qab los mus nyob saum lub rooj ntaub rooj ntawv, koj yuav rov qab los mus nyob rau hoob laj hoob kam, koj yuav rov qab tau los nyob zov lub rooj ntaub rooj ntawv ces luag yuav tuaj thawj koj lawm xwb vim koj tsis mus nim no thawj luag lawm, luag yuav tuaj thawj koj. Luag tuaj luag yuav nqa nim no nyiaj nqa txiaj tuaj rau koj lawm xwb thaum no. Txog rau thaum lub 12 hlis ntuj no, koj yuav tau txais txoj hmoov zoo txais txiaj ntsig ntawm tsoom laj mej pej xeem. Koj yuav tau los mus muab tej laj tej kam los yog koj tej dej num no coj los mus leg tiav rau thaum lub 12 hlis, mas koj mam li mus muab suav sau tag nrho, ces thaum no tshuav seem li cas ces yog nas tug los yog li koj tug, mas piv li koj yog ib tug tub laj tub kam los yog tub nom tub tswv, mas koj yuav kav lub 6 hli no mus txog rau lub 12 hlis ces nas yuav los nyob noj nyob haus xwb, vim nas tsis muaj caij nyoog mus khwv lawm, vim lub xyoo yuav kawg nas yuav tau los mus nyob kav vaj kav tsev los yog kav hoob laj hoob kam. Ho koj yog ib tug tub lag tub luam ntawd, thaum lub hauv xyoo no koj mus, koj mam xeem mus pib nrhiav kev lag kev luam, nrhiav rov qab teb qaum teb, koj siv nyiaj siv txiaj, koj mus poob nyiaj poob txiaj rau ub rau no tag lawm, tiam sis hnub no koj txog puv caij nyoog thaum lub 6 hli txog lub 12 hlis ntawd, txhua tus phooj ywg lawv paub koj tag lawm, sij hawm no lawv yuav tuaj thawj koj, lawv yuav ev nyiaj ev txiaj los yog nrhiav kev lag luam tuaj thawj koj xwb. Thaum no koj nyob hauv tsev xwb los koj yeej muaj lag muaj luam muaj nyiaj muaj txiaj khaws, tiam sis ceev faj hais tias tus nas no kav thaum lub 6 hli txog lub 12 hlis, tus nas no nws tsis zoo qiv nyiaj qiv txiaj mus rau lwm leej lwm tus rau tej phooj tej ywg. Tus nas no yuav tsum yog ib tug los mus tuav nyiaj txiag kom ruaj tshaj plaws, vim rau qhov lub caij nyoog tus nas tsis mus khwv lawm, nws los nyob noj xwb, mas nws yuav tsum tau ceev faj. Mas kuv muab piav qhov me ntsis no rau nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws nej sim ho soj qab taug lw mloog soj ntsuam koj lub hnub nyoog yug rau nas xyoo. Koj yug nas xyoo, tiam sis xyoo no nas xyoo nas yuav los mus kav thaum lub 6 hli mus txog rau lub 12 hlis xyoo 2020 no, seb koj ho puas muaj txoj, koj puas muaj kev muaj yeej rau thaum lub 12 hlis. Yog koj muaj kev txais muaj yeej lawm, koj yuav tsum nco ntsoov koj lub hnub nyoog lawm yav tom ntej, koj yuav tsum soj ntsuam saib raws koj lub hnub nyoog kev khwv tsis so txhua txhua lub xyoo lawm yav tom ntej. Txuas ntxiv qhov no mus kuv ho yuav los mus piav txog rau ntawm tus npua, tus npua xyoo. Leej twg yog npua xyoo? Txav los no kuv yuav piav npua xyoo qhia rau koj. Yog koj yug npua xyoo, xyoo no koj yuav los mus kav thaum lub 6 hli txog lub 12 hlis. Vim tus npua no nws thaum lub hauv xyoo los mus tus npua no nws tsis tau noj, nws tsis tau hnav niaj hnub mus phoom qab roob qab hav los yog qab teb qaum teb. Tus npua no nws tsis tau noj tau hnav, tiam sis nws mus phoom siv nyiaj siv txiaj los yog mus raug plaub raug ntug raug xaiv raug lus. Piv li tias tus npua no nws tseem yuag ces nws mus tau deb, ces nws mus tshom luag vaj luag, noj luag qoob luag loo ces raug luag ntaus raug luag nim no caum ces nws txom nyem nws tsis tau noj tau hnav. Peb tib neeg koj yug npua xyoo ces sij hawm lub hauv xyoo no mus, thaum pib lub hauv xyoo no ces koj yeej txom nyem, koj tseem mus nrhiav qab roob qab hav los yog qab teb qaum teb xwb no ces koj kuj tsis tau zoo ib pob nyiaj pob txiaj. Tiam sis koj mus khiav rau lub hli los yog koj mus nrhiav tau rau lub hli rau los rau tam sim no, koj mus nrhiav tau, piv koj yog tus tub lag tub luam koj kuj mus nrhiav tau lag tau luam lawm, npua kuj yuav los mus nyob noj. Txog lub 6 hli no vim npua rog lawm, npua rog npua yuav los nyob noj xwb, npua tsis mus khwv lawm. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog koj yug npua xyoo, koj los mloog kuv qhia rau koj koj yug npua xyoo, koj lub rau hli no txog rau lub 12 hli ntuj, koj yuav tau txais kev muaj yeej, koj txais koj txoj hmoov zoo thaum lub rau hli no txog lub 12 hli ntuj. Koj yog ib tug tub laj tub kam, koj yeej tau luag teb chaws yeej huab hwm koj. Hnub no luag pom tias koj, luag mam pom koj qhov zoo, luag mam pom koj qhov dav, luag mam pom koj qhov ntse. Ho koj yog ib tug tub lag tub luam, thaum no lawv mam pom koj kev muaj nyiaj, lawv mam teb chaws mam huab hwm koj. Tag nrho txhua txhia lwm qhov chaw luag mam li tuaj thawj koj. Thaum no koj yuav zoo li tus npua rog lawm, koj yuav los nyob hauv vaj hauv tsev tos noj tos haus, koj yuav los noj qab pw sov, koj los noj qab hnav zoo, koj tsis tau mus khwv. Koj mus khwv los koj tsuas mus khwv yooj yim xwb. Koj yog ib tug tsiaj muaj lub laj lim tswv yim zoo, los txais txoj hmoo zoo txoj kev muaj yeej thaum lub rau hli mus txog rau lub 12 hlis ntuj. Mas koj yog yug npua xyoo lawm, koj yuav tsum tau soj ntsuam saib xyuas koj lub hnub nyoog seb puas haum, yog hais tias haum rau npua xyoo lawm, koj yuav tsum muaj kev ceev faj xyuam xim ntawm kev koj los mus nyob hauv vaj hauv tsev hais plaub hais ntug, vim npua tsis nyiam. Leej twg yug npua xyoo, nws tsis nyiam ntshoo tsis nyiam yuav mus nrog leej twg hais plaub hais ntug los yog ua xaiv ua lus lawm. Vim txhua tsav txhua yam ntawd nws xav los nyob twj ywm, nws xav los nrog pab nrog pawg nrog pab nrog npoj los nyob sib ncooj, los nyob noj qab pw sov lawm xwb, tsis nyiam nrog leej twg yuav mus yos qab roob qab hav lawm. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, yog koj yug npua xyoo, hnub no koj txoj hmoo nws yuav los mus kav koj rau thaum lub rau hli txog rau lub 12 hlis ntuj, nws yuav tsis tawm mus lawm. Vim qhov kuv hais no, mas kuv yuav muab txhais meej meej rau nej hais tias, koj nyob koj lub plhaub koj lam nyob koj, tiam sis koj txoj hmoo ntawd raws li koj tus tsiaj ntawd lawm, ces thaum tus tsiaj ntawd nws mus ua hauj lwm li cas, ces koj txoj hmoo ntawd nws yuav raws li tus tsiaj ntawd mus, ces nws yuav mus ua hauj lwm koj tsis pom, tiam sis koj tus ntsuj plig los yog koj txoj hmoo no nws raws koj tus ntsuj plig no mus rau ub rau no, tab sis thaum koj tus ntsuj plig ntawd rov qab los txog ntawm koj lawm ces koj txoj hmoo no nws yuav raws nraim koj tus ntsuj plig. Koj tus ntsuj plig mus tau qhov phem ces koj lub cev khau khaum yuav tau qhov phem, koj tus ntsuj plig no mus tau qhov zoo ces thaum no koj kuj yuav tau qhov zoo. Ces hnub no koj tus ntsuj plig rov los nyob hauv vaj hauv tsev noj qab pw sov lawm, coj los noj hnav zoo lawm, nyiaj txiag nqa los txog hauv vaj hauv tsev tag nws yuav los tos phooj tos ywg tos kwv tos tij lawm xwb. Mas hnub no nws tsis nyiam mus nrog leej twg hais plaub hais ntug, tsis nyiam mus nrog leej twg ua xaiv ua lus lawm. Mas ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yuav muab ntawm tus npua coj los mus txhab txhais qhov me ntsis no qhia rau nej ib tsoom kwv tij phooj ywg seb nej leej twg yog yug npua xyoo, yug npua xyoo, nej ho soj ntsuam saib xyuas lawm yav tom ntej seb nej ho puas raws li qhov kuv hais ntawd. Yog hais tias nej raws lawm kom nej ho soj ntsuam los yog nej ho saib rawv nej txoj hmoo txhua txhua lub xyoo ntawd nej yeej muaj peb lub hlis ntawd nej yeej muaj kev nyuaj siab txhua tsav txhua yam. Muaj ntau peb lub hlis ntawd nej yuav tsum muaj kev kaj siab. Tsis yog hais tias txhua txhua tus tsiaj no txog nws lub xyoo zoo nws mam zoo, tsis yog li ntawd. Ib tug tsiaj no nws nyob rau ib lub xyoo no nws yuav tsum muaj txog zoo peb lub hlis. Txhua txhua tus tsiaj yeej zoo ib yam li ntawd, ces ua tib neeg nyob txhua txhua tib neeg txoj hmoo yeej zoo ib yam, tab sis vim koj mus khwv tsis raug koj txoj hmoo, koj yeej tsis paub txog tias lub caij nyoog no los yog lub hli no koj txoj hmoo ntawd los yog koj tus ntsuj plig ntawd twb rov qab los mus puab cev lawm los yog rov qab los txog hauv vaj hauv tsev nws los nyob tos nyiaj tos txiaj xwb. Lub sij hawm ntawd koj tsis khwv koj mus, koj lub cev no koj mus khwv lwm yam lawm ces thaum no koj yuav mus khwv tsis raws li koj txoj kev koj txoj koob txoj hmoo los koob los duav pob nyiaj pob txiaj ntawm koj ces thaum no koj yuav khwv tsis tau ces zoo li koj tsis pom koj txoj hmoo xwb. Mas kuv muab tham ib qho qhov me ntsis rau nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Yog nej leej twg ho xav paub tshaj qhov no ntxiv nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv, kuv yuav piav txhua txhua tus tsiaj.